Tikulandeni kuna kuti konse kumene mukuonera pano pa VNV Media TV pamene tili kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe kumene gulu la Seraphs limene likukhazikitsa chimbale cha Woyera. Tili pano kuti tikuwasireni zina mwa zimene zakhala zikuchitika. Kuli oyimba osiyanasiyana kuno, kuli Teresa Pondo, kuli gulu la Joy Souls, kuli gulu la Kadis ndi magulu osiyanasiyana ndi oyimba osiyanasiyana amene abwera kunena kuti achitire nawo mboni athandizire album launch imeneyi. Tiyete ndithu tikhale limodzi pamene tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene abwera malo ano komanso ena mwa oyimba amene apezeka mu album launch imene ine ndikhena nsavandi ndi zanga chisomo ng'omba pamene tikhali kupasirani zochitika zimenezi. First ever album Your most of the songs they have composed themselves, they have arranged themselves. Let's support them. Ikafika tawiyo yote somano tipeze music imene. Chabwino wanangwa banda sitizonena kuti choyamba anthu angakondata zonena kuti mwina mu gulu la Seraphs muli ndi udindo wanji. Ine mu gulu la Seraphs ndine music director. Ndipo so songwriter. Yeah. Muli nyimbo zambiri zimene anthu amakhala kuonera komanso kumvera mwini wake amene amalemba ndi inu. Tilipo angapo titona choncho koma inenso nimapanga kumbali yanga komanso pali the group ya anthu they're very talented, so my arrangements and everything like that ndota matithandizira ndo titosi mapanga limodzi. So anthu asonkhana pano pa BICC kufuna kuchita mboni za kukhazikitsa kwa Woyera album ndi gulu la the Seraphs. Mwina mungafotokoza zotani kunena kuti anthu ayembekeze zotani tsiku la lero? Tsiku la lero ndi tsiku lopambana. Kukhala ndithu nyimbo zabwino, kuliso ma artist amene abwino ndithu. Chifukwa what we wanted to do is kuti we should give back to people who have followed us. Itakhala ndithu around for almost 14 years or so. Ndiye kwa ukulu timafuna kuti ndithu timutambane Mulungu kumano tipange choncho munjira ya makono ndithu very progressive. Komanso kwa ukulu I think ngoti menda nene kuti we want to praise God. Ndithu. Mwina ndi uthenga wanji umene uli mu album imene? So mu album imene muli ndithu uthenga kwambiri centered on kulemekeza Mulungu and kuntamanda Mulungu. Muli nyimbo ngati Faithful imene imakamba za kukhulupirika kwa Mulungu. So kwambiri kukamba za kukhulupirika kwa Mulungu kupaife anthu komanso kuntamanda iyeyo. Ndithu. Mwina tikuzoonera kuti muwatangatidwa kwambiri pomaliza uthenga ndotani kwa amene akuonera? Ife uthenga kwa amene akuonera ndio kuti tikuthokoza kwambiri kuti akhala kuti panga support komanso chachikulu nchokuti support imene anthu atipatsa ifeyo isangokhala kwa ife tokha. Kuli magulu ambirimbiri amu SDA circle audience, they are very talented and tosefe tingamapanga zinthu zopangana support ndikuona kuti titha kupita patali. So kwa ukulu mene anthu atichitira chifundo ifeyo kuti panga support kunoku tikufuna kuti support imene iyi isangothera pa Seraphs koma ipitirire kwa magulu ena ndera. Ndithu. Tiliso ndi achemwali ena apa amene afika kuno ku BICC kuzamvera nyimbo zimene zichoyamba tikuziweni. Dzina langa ndine Miuka Kamanga ndipo ndachokera ku area 11. Chabwino mwachokera ku area 11 kufika kuno ku BICC kuzaonera komanso kumvera nyimbo. Sizonena kuti chimene chakuchitisani kwenikweni kuti mufike kunoko pambali pongomvera nyimbo chenicheni chimene mufuna kuti mpindule ndi chani? Okay, chimene chandibweretsa kwambiri kunoko kuti ndizamvesere nyimbo zimenezi facho kuti gulu la Seraphs limandisangalatsa kwambiri. Nyimbo zawo zimandidalitsa. Makamaka nyimbo ina yake ya mchizungu amati how can I stop singing? Yes. Something like that. Yes, nyimbo imene imandisangalatsa ndipo imandidalitsa. Ndipo yandikoka komwe ndiliko kuti ndikafika kunoko ndikuyembekeza nyimbo nditani ndimvesera imandisendetsa chifupi ndi Mulungu wanga okhala omwe. Tikuonanso kuli Joy Souls, kuli Teresa Pondo. Mwina mukombezana kuti show imene ikhala yotani kwenikweni pamene anthu akumvesera nyimbo zimenezi? Ndiona ngati show imene ikhala yodalitsa kwambiri chifukwa yoti ineyo Teresa Pondo ndimangomveseranso nyimbo zake online. Sinakhale ko show yake ya direct. Ndababa zandisangalatsa kwambiri foti ndimvesera nyimbo zake ndikumuona iyeyo akuyimba live. And Joyful Souls nyimbo zawonso zimandisangalatsa kwambiri. Ndababa tikhaodalisika kwambiri ndipo ndinokondwa kwa basi. Nathokoza kwambiri. Niyo enjoy the show. Zikomo kwambiri. Ndithu ndimene tikuchitira pano pa VNV Media TV kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene abwera kuno kuza
kuonera album launch imene ichokera kwa gulu la the Seraphs. Takhani pomwepo pamene upitiza kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Chabwino, choyamba dzina yanga ndine Now Matthews. Sizona kuti mwachokera kuti kwenikweni? Ndachokera ku Ntandire. Ndithu kuchokera ku Ntandire kubwera kuno ku BICC kuzaonera album launch ya the Seraphs. How excited are you kupeza kukhala nawo mmodzi mwa anthu amene akusaonera album launch imene? Ineyo I'm very happy kwambiri. Yeah, chifukwa gulu la Seraphs ndi gulu ndimakondwa nalo kwambiri. Nyimbo zawo zimakhala zodalisa komanso zimandisendeza chifupifupi ndi Mulungu. Chinanso chomwe chandibweretsa kuno kwambiri ndimangomva zoti kuli woyimba Teresa Mpondo. Amene ndamenso andikoka kumene ndinaliko kuti ndizaonane naye live. Ndithu. Iwenso ndi muyimbi umayimba mu gulu la Area 47. Mwina nkufunikiraso utani ngati ayimbi okaoka amene mapezeka magulu oyimba kaya amene amayimba pawakha umapangana support ma event ngati amene? Zimapatsa chilimbikiso kwambiri manga kwa oyimba. Tikakhala zoti tili ndi mashow kumaona gulu likubwera kumene kuti madziwa zoti uthenga kupita patali. Ndiye timaona kuti ndichofunikira kumakapanga support anzathu pa zabwino zimene akupanga kudzera mu kuyimba. Ndithu. Mwina pomaliza uthenga wako ndotani kwa Chinyamata, iwe ndi wa Chinyamata, ukufunika kupezeka malo ngati amene kumene kuchitika zauzimu? Kufunika kupezeka malo amenewa timapewa zinthu zambiri. Being weekend zimachitika zinthu zosiyanasiyana. Ndezi makhala zabwino wa Chinyamata so makapezeka malo amene kuchitika zauzimu ngati mmene kulili show ya Seraphs. Yeah. Athokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. How excited are you to be here? Wow, I'm very excited, ma. It was so good, and ndinaona mpingo wanga was there, PICC Vasteso Banda is Abusanga, and ndinaenjoya kwambiri, tavina, tapanga worship, tapanga praise, tapemphera ndipo I had a good time. How do you feel as a gospel artist kukhala malo ngati anowa kudalisa anthu osiyanasiyana? Like you said, timaona ndithu unena kuti while you were singing anthu samakhala ndithu akukweza m'manja mwamba kuonesa kunena kuti akukhuzika ndi uthenga umene. How do you feel? It feels humbling. Komanso it reminds me of God's faithfulness. Mene ndinatuluka muzathu band muja ndimakayikira kuti ndiyambe career yanga anthu komazimvera nyimbo zanga, will it make a difference ndikhala consistent? Koma ndinango I just felt it in my heart kuti ndichomwe mungafuna kuti ndipange, and nangoti okay ndipanga zinazotiona, and I just took that leap of faith, and panopa kumaona anthu kuti akuimba nawo nyimbozo it's a very big deal. Nde ineyo ndikulimbikitsa anthu ena kuti chomwe Mulungu akuwuzani kuti inuwe mupange ichichi, he will handle the results. Inuwe mungopanga obey. Yeah. Such an interesting point unena kuti chimene munthu akumva unena kuti Mulungu akumuyitana achite. Mwina uthenga mwina nkukhala watani kwa anthu ena mwina amamva calling yoti mwina they should be gospel artist kapena kuti akhoza kutumikira Mulungu mnjira yosiyanasiyana kwa mwina amasengereza? Yeah, ndi zomwe ndanenazi kuti God knows the future, china chilichonse chomwe tizapange ifeyo Mulungu azatipatsa reward kumwamba. One day tonse tizamwalira tizakhala kumwamba. So I want us to have that in mind kunena kuti ngati Mulungu anakuyika pansi pano kuti iweyo uyimbe kuti anthu andidziwe, then that's what you should do. Kaya anthu avera anthu awiri, kaya anthu 1 million, koma iweyo upange chomwe Mulungu akuwuza kuti upange, because at the end of the day ifeyo we belong to God. But in that you will see the glory of God.
Chabuno tipitira kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene abwera pano kuzaonera launch imene komanso ena mwa magulu amene ayimba nawo ndithu athandizira pa album launch imeneyi. Pano pati ndi munthu wankulu kwambiri Mr. Rogers Mpinganjira. Muli bwanji mtumiki? Tibwino kaino. Tili bwinonso. Jeff Souls all the way from Blantyre akubwera kuno ku Lilongwe ku BICC kuzathandiza Seraphs pamene akukhazikitsa chimbale chawo. How excited are you to be part of this? Yeah, we're very happy and tinaona kuti chinthu chofunikira kuno kuti titenge nawo gawo lotumikira pamene anthu akufalitsa uthenga wa Mulungu kupyolera mu nyimbo. You know, nthawi zambiri anthu timangoti launch concert koma timayiwala kuno ndi how we present ourselves is ndi mmene anthu amamvera. So tinaona tikhale gawo la gulu limene likupanga zimene zilero ndithu. Anthu akanena kunena kuti show imene kwakhala Jeff Souls anthu amadalira kunena kuti ifeyo timayikonda kwambiri Jeff Souls tipite tikayione iniyo mwabwera zimatheka kunena kuti kuyikira pa poster ini osabwera mwina nkofunikira kotani kupezeka kwanu kwa siku lale. Yeah, nthawi zambiri kakati sitinapezeke imakhala kuti anthu omwe anangoyika asananene. Komano ngati anzathuwa patenga miyezi kutiuza, you know, my arrangements osanala okwanira, so it was very easy for us to come. Yeah. Ndithu mubale wanga. Mwina apo maliza uthenga ndotani kwa magulu onse oyimba amene amakhala akuyitana magulu osiyanasiyana. Yeah, pamafuna kugwirizana bwinobwino komanso moyo wamasuku ano ndodula so mafuna kuyika nyumba yanu ikhauti ndi yolongosoka. Yeah, kuti anzana amene mwayitana achasavutike chifukwa akavutika mapetaka akuamba kuthawani. Ife sitimathawa anthu koma ndithu ngati munthu sanakonzeke sitimabwera. Timaopa kuti mapetake sizikhala bwino tivutika munjira zambiri. Umaliza uthenga wanu kwa amene amakonda nyimbo za Jeff Souls. Yeah, ife tithokoza kwambiri chifukwa cha chikondi chanu pa gululi kuti support kuyambira petinayamba fika lero tikhati kubwesani zinthu zambiri mu zaka zimene zikubwerazi komanso masiku amene akubwerawa. Tithokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Panonso tili ndi mmodzi mwa oyimba mgulu la The Candidates amenenso amathandizira mayimbidwe pa launch imene yakulija la Seraphs amene ndi Ray Matekenya. Sir, uli bwanji Ray? Ndili bwino kawenzanga. Neso ndili bwino. The Candidates mnali ndithu kuyimba ndaona ndithu anthu amene amapanga react zimaone kunena kuti ayi mwasangalatsa anthu. How excited are you to be here? We're very excited. It's a nice event. Show ya bold, show ya clean. Sure, yeah, nice. We love the Seraphs. We're always here to support them. Most of the audience was quite lovely as well. Talangana engaged, Lavina, Taimbalimodzi. It was a nice event, so we're quite happy to be here. Yeah. Finally, your final word. Kwa anthu amene akuonera, komanso mwina kungotengerapo mwayi mwina anthu ena sanamve kuzakulu limene lili. Give them information about the group. So if it's not on the Cadence music group, you can find us on Facebook, YouTube, Instagram, and everywhere else. We're Cadence. Ndife gulu imba acapella komanso memosandisi nthawi zina. We are in a gospel acapella group from Air 47 SDA Church. We love to minister, we love to sing, we love to dance. We're quite free. Ndife anthu timakonda kusanga. Ndife anthu kusangala generally. So yeah, so we're Cadence and we're happy to sing and to serve for the Lord, and we'll be here to sing and to praise the Lord together. Yeah. Thank you so much. Thank you so much. Mmene mundimene jezera ndithu ndi Ray Matekenya mmodzi mwa oyimba mu gulu limene la Cadence. Akuwuzani ndithu mmene lili gulu limeneli Saturday ndithu pa masamba awo a Facebook komanso masamba osiyanasiyana pa social media komanso amene makonda nyimbo za uzimu ayi ndithu ka mipingo osiyanasiyana ayitaneni malo osiyanasiyana kuti azathe kutumikira Mulungu kudzera mu nyimbo. Tikupitirizabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana tikhale limodzi.
Ineyo zina langa ndine Ian Chiwayula ya kuchokera kulilongo komwe kuno Kawale. Chabwino kuchoka Kawale kubwera kuno kusaonera launch imene mwina chimene chachitisa kunena kuti mpezeke malo ano ndi chani? Chimene chandichitisa kwambiri kuti ndifike malo anowa ndionena kuti gulu namba kulisata pakanthawi. Ndeno nyimbo zake ndakhala ndikuzisatira ndero ndazoona kuti chofunika kuti anthu andikata ndikaonere pafupi. Chifukwa yake ndikupezeka kuti malo anowa. Pofika pamene show ikupita kumapeto mwina mwatola uthenga otani ndipo amene sanabwere amisa zotani? Ndipo amisa zambiri. Komano uthenga umene ndatolapo ine mu show imene iyi ndolimbikisa kuti pamene tikukhala pa dziko lapansi tizidziwanso kuti siku lina tidzachoka pa dziko lapansi kumene tizapite fe kumwamba amene Mbuye Yesu watikonzera malo. So kwambiri unali kulimbikisana kuti moyo wathu wauzimu ukhalebe ukupitirira chitsogolo kuti pamene tikukhala pa dziko lapansi tiziwenso kuti siku lina lake ifeyo tizapeza mtendere kumwamba. Tathokoza kwambiri. Ziwambiri. Vanessa Gamzati. Chabwino mina kuchokera mbali yako mzinda walilongo. Ine ndachokera ku Bunda. Yes. Chabwino kuchokera ku Bunda kubwera kunoko kusakhala nawo pa chimbale chimene chichi mwina chimene chachitisa ndi chani kuti muzapezeke nawo mala? Ine group imene ndimayipanga follow kwambiri komanso imandisangalatsa kwambiri. Ndiye nangoganiza kuti ndipezeke ndithu ku album first album launch yawo imene amachititsa. So ngati big fan mangoenda ndikhalepo. Yes. Mwina pamene ikupita kumapeto wapeza uthenga otani? Ineyo ndaphunziramo zambiri through nyimbo zimene tamvera zosiyanasiyana ndaphunzira kwambiri. So chimenenso ndachitenga kwambiri tikachita bwino kumwamba tikayimba chonchi. Dzina langa ndine David Stefano Pili. Ndimakhala ku 25. Chabwino machoka ku 25 kubwera kuno ku BICC pa album launch ya The Seraphs imene akuti Woyera. Mwina chimene chachitisa kunena kuti ku 25 kubwera pano ndi chani? Choyambilira tithokoze kumwamba kuti mulilongwe muno kapena mudziko muno kunabuka gulu limene likuti Seraphs. Kwena zoona anthu akutumikirawa anthu ali talenti imene tipengesa kuti ife amene tikhala kutali tibwere kuno kuti tidzadalitsike ndi mayimidwe awo abwino komanso kuti tidzaphunzire zimene iwo akuchita kuti mwenaso ifeso magulu athu tikapanga apply zimenezo. Juita Kampanje. Mwachokera mbali? Pano ndachokera ku 36. Chabwino kuchoka ku 36 kubwera kuno ku BICC pa album launch ya Seraphs. Mwina how excited are you kuti you are part of audience imene mukhale muchitira mboni kukhazikitsidwa kwa chimbale chimenechi? Ndangokhala sanga kuti inayitanidwa ndi dzanga ine ndine wa Catholic komano sinatengere kuti ndine wa Catholic zindizonza 7th day. Komano nayenera kubwera kuti ndidzasangalale kuti ndidzaone kuti kodi zinthu zimakhala bwanji akata akupanga album launch kumakhala zinthu zotani nangano kumakhala chani. So ndinene kuti iyi ndi show yoyambirira kupezeka makamaka ya mpingo wa Seventh-day Adventist. Ndiyoyamba. Ndeno ungayifotokoze kuti yakhala yotani? Yakhala ya bwino komanso yosangalatsa chifukwa anthu asangalala kwambiri. Umakonda nyimbo za Adventist kapena nakubwera chifukwa wayitanidwa? Sindimakonda nyimbo koma ndangobwera chifukwa ndayitanidwa ndi Zanga Brenda. So wabwera wamvera mmene ayimbira mwina moyo wako wasinthika motani? Basi nangosinthika kuti anthu amatha kuimba 7th day. No matter kuti ndine wa Catholic komano I really appreciate kuti awawa amatha kuimba anthu a 7th day. Mwina apo maliza uthenga wako ndotani kwa anthu amene akuonera ubwino opezeka malo ngati amene muchitika zauzimu? Okay. Ubwino opezeka malo ngati anowa uthenga wanga kwa anthu amene akuonera ndonena kuti zindolo zitakhaza kuti akuti ndi zamboni ka ndiza anthu onena kuti ndi assemblies otakhala mpingo wina kumapita kumakapereka support zimaonesa kuti anthu fe ndife amodzi osatengera kuti timasiyana mipingo. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Chabwino kupitiriza kucheza ndi anthu osiyanasiyana panonso ndi munthu wina akuoneka ansangala kwambiri. Muli osangala kwambiri opezeka malo ano? Inetu ndilokondwa ndipo chimwemwe chokha
kuchita kumva kukoma mkati mwa mtima wanga ndithu tatsogolera anthu ayambe nkukudziwani unena kuti cheza ni ndani? ine ndiye Lube Ching'amba. Mwachokera mbali Ndimakhala ku 6 miles kulilongwe. Kuchokera ku 6 miles kubwera kunoko ku BICC Woyera album launch the Seraphs. Yes. Inu chimwemwe chanu njotani ndipo amene sanabwere mwauza zotani aphunyani zotani? Amene tusanabwere kunoko aphunyana ndi zabwino koposa ndipo tadalitsika ndipo kunali nyimbo za nthetemya ndipo tisaname amene simunabwere takuti ndaulani. Chabwino mwina uthenga wanu ngukhala wotani kwa anthu amene akaona zoterezi kuti akuchitika zawo zimwe amati mwina sitika njoya kwenikweni uthenga ndotani? Ndipo tumwa Yesu muli chimwemwe kuposa china chilichonse amene simunabwere lero mukadzamvanso tsiku lina kuti kuli mayimbidwe tafulumirani tazabwerani muzamve kuimba kwabwino kuimba kwa nthetemya mwa Yesu tumuli chimwemwe kuposa china chilichonse mukadzamvanso kunena kuti tiye tikamvere uku mayitanidwe a nyimbo tadzabwerani kuti mudzadalitsike nawo ifeto tadalitsika ndipo tasangalala ndipo ndifa chimwemwe kopambana inu tabwerani inu. Tathokoza kwambiri ndimene tikuchezera ndi anthu osiyanasiyana ndithu alipo anthu ochuluka ndithu amene anabwera kuzachitira umboni za kukhazikisidwa makamaka kwa chimbale chimenechi tikuonanso munthu wina apa amene anabwera ndithu kuti azakhale nawo pa chimbale chimenechi choyamba tikuziwe. Zinanga ndine Gladys Chikaba ndachokera ku 6 miles. 6 miles. Sitikuonera kuti chimene chakuchitisa onera kuti uchoke ku 6 miles kubwera kuno ku BICC ndi chani? Nyimbo za Seraphs komanso Teresa Pondo zimandisangalatsa komanso zimanditsitsimutsa zimandisintha. Chabwino pofika pano pamene show iyi mwina ikuyandikira kupita kumapeto ungafotokozera kuti wapindula zotani? Ndapindula zambiri kwambiri chifukwa chokuti molomoti tizikapanga zinthu zosayenera kunjako tili kunoko kumvera nyimbo za uzimu sonyeza kuti olo Yesu atabweranso azatipeza tiloyera mtima ndithu. Ife tikuthokoza kwambiri. Mwina uthenga ndotani kwa anthu mwina amene ananyanyaza kupezeka malo ano? Ine uthenga wanga ndonena kuti next time kazakhaso show ya mtengo wapatali ngati imene kandi gulu lina la Seventh Day Adventist chonde zayesetseni mwina nthumba kapena ena zina munaperewedwa koma next time muzayesetse kuti muzapezeke nawo ku function ngati imeneyi. Tathokoza kwambiri. Ine ndi Margaret Ntukumira. Chabwino chokera kuti Margaret? Achokera ku area 22. Chabwino chokera ku 22 kubwera kuno ku BICC. Mwina cholinga chanu ndi chani na kuti mpezeke malo amene ena mangobwera kuzangosangalala ena kuzazimuka cholinga cheni ndi chani? Ine cholinga cheni menda bwera kuno ndichozamva nyimbo za Mulungu pamene gulu la Seraphs lokhazikitsa chimbale chawo cha Woyera. Pofika pano mwina nyimbo zimene zaimbidwa mkatimo tinganena kuti wamva zotani ndipo ndi uthenga wanji umene wakufika pamene ungubwerere ku nyumba? Uthenga umene ndatenga kunoko malingana ndi magulu osiyanasiyana amene tamva kunoko zingotitsonyezera zoti Mulungu ndoyera komanso chimwemwe chathu chenicheni chimachokera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu wakumwamba. Pomaliza uthenga ndotani kwa anthu amene akuonera pakati pano? Anthu amene mukuonera kwa amene simunabwere ulendo wina mukazamva zokuti kuli launch makamaka ya magulu oyimba a Mulungu muzabwere musazaphonye. Ndithu. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Chabwino pano tili ndi munthu winanso wankulu kwambiri timakonda kumana naye mashow angapo amene amakhala akupanga organize ziwiri zitatu amene amakhala sakupezeka ndi matiketi ticheze naye timve kunena kuti show imene yayenda motani monga mmodzi mwa anthu amene bakhala kugulitsa matiketi kuthamangathamanga kunena kuti show imeneyi iyende bwino mwina waiona motani? Show imeneyi koyamba imaona ngati kunena kuti mwina sidzapambana kumano pakupita pa nthawi popeza kuti Mulungu ndi wamkulu ndithu ikuona ndoti yapambana nokha muchakuona ndithu anthu abwera anthu ochuluka ndipo ndi chipambano kwa iwowo ndithuti. Amene mwina amene sitikudziwa ndi Samson Naziri amene mukafuna matiketi osiyanasiyana mashow osiyanasiyana amakhala ndithu ali nawo masomphenya ndotani? Ine imene ndikuonera ntchito imeneyi singasiye malo munena kuti ndisiye koma kufunano kukweza ano kufikano kunena kuti mwina adzafika chigawo chonse chifukwa tikamaonetsetsa Lilongwe ndi imene ikudalitsika pang'ono ndikuti tikalowera chigawo zinazi sizikufikapo iyayo ndeti malakalaka ndithu kumina mwina zifike chigawo chonse nzuzu kamwina ndikuzomba kandi kuti
nawonso angathe ndithu kumadalitsika chinthu zoterezi ndithudi Tathokoza kwambiri. ifenso tathokoza. Zatera kuno ku BICC kumene anzathu akuluza la the Seraphs amakhazikitsa chimbale chochedwa Woyera. Taona ndithu kumene zayendera tachezanso ndi anthu osiyanasiyana amene abwera kudzachitira umboni kukhazikitsidwa kwa chimbale chimenechi. Tachezanso ndi namwa oyimba amene akhala akuyimba chisangalatsa mtima kuti tachezanso ndi munthu wina amene akunena kuti Yesu wampingo wa Seventh Day Adventist anangobwera ndithu kuzango mvera kunena kuti mayimbira makhala watani ndipo akufotokoza kunena kuti wamva mauthenga osiyanasiyana kuchokera nyimbo zimene zili zofunikira kwambiri pamene anthu akusonkhana pamodzi kumvera nyimbo kwinako anthu akutsitsimuka. Ine ndikhena nsafala ndakondonena kuti nali limodzi ndithokozenso chisomo ng'omba pa kamera amene amaonetsa kunena kuti china chilichonse chiyende bwino. Makoma nonse.